ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. ሎሚ ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንጎ ንጎ ንመጸኩም፣ ኣነ ሓውኩም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሴም ኢና መጺና ዘለና። Idag har vi kommit med det dagliga ordet till er, er broder Saladin med broder Sem. ሎሚ ሳልሳይ መዓልቲ ንካፈሎ ብገለ ነገር ኣይትጨነቑ ዝብል እዩ። Och idag, den tredje dagen, då vi kommer dela, det är bekymra dig inte för något. ኣብ ዙርያኹም ብዙሕ ከጨንቐኩም ዝኽእል ነገር ክህሉ ይኽእል እዩ። Det kan finnas många saker som oroar er runt omkring er. ብብዙሕ መንገዲ ትሓልፉ ክትህልዉ ትኽእሉ ኢኹም። Ni kanske går igenom massa olika saker. ብሓዳር፣ ብኢኮኖሚካሊ ሽግር፣ ብኣገልግሎት፣ ብዙሕ ነገራት ክህሉ ይኽእል እዩ። Det kan finnas många saker, det kan vara äktenskapet, ekonomisk situation eller i tjänsten. ግን መጽሓፍ ቅዱስ ብብዙሕ ነገር ኣብ ምድሪ ከም ንሓልፍ እፈልጥ እዩ። Och Guds ord känner till att vi går igenom massa saker i våra liv. እዚ ኩሉ ከም ዘሎ እንዳፈለጠ ግን መጽሓፍ እንታይ እዩ ድብል? Men vad säger Guds ord även när den vet att vi går igenom många saker? ፊልጵ ምዕራፍ 4 ጥቕሲ 6። I Filipperbrevet kapitel 4, vers 6. ድሌትኩም ዘበለ ብጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ኣብ ኣምላኽ ይፈለጥ እምበር ብገለ እኳ ኣይትጨነቑ። Från vers 6 står det: Bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. ኣይገርመኩምን? እዚ ኩሉ ነገር ከም ዘሎ እንዳፈለጠ፣ ነገር ግን ብገለ ነገር ኣይትጨነቑ ኢሉ መጽሓፍ ቅዱስ። Ser ni här, Guds ord vet att vi går igenom många saker, men den säger ändå: bekymra inte er för något. ብኻልእ ኣዘራርባ፣ ኩሉ ነገራት ኣብ ዙርያና ከሎ ብገለ ነገር ከይተጨነቕካ ምንባር ይከኣል እዩ ማለት እዩ። Så med andra ord, det den säger är, även när vi går igenom många saker runt omkring oss, så går det och det är möjligt att leva utan bekymmer. ጭንቀት ኩሉ ግዜ ካበይ እዩ ድመጽእ? Var kommer bekymmer ifrån? ዘይተመለሱ ሕቶታት፣ ዘይተመለሱ ሓሳባት ኣብ ኣእምሮና ጸቕጢ ምስ ፈጠሩ ዝመጽእ ነገር እዩ። Bekymmer är en sak som kommer när vi har tankar eller frågor i vårt sinne som inte har fått svar. ሓሳባት ኣብ ኣእምሮና ጸቕጢ ክፈጥሩ ከለዉ ኣብ ስምዒትና ናይ ጭንቀት ስምዒት ክስምዐና ይኽእል እዩ። När tankar börjar få stor vikt i vårt sinne så börjar de kontrollera våra känslor så att vi börjar bli deprimerade. That's why ብናይ እግዚኣብሔር ቃል ዘይተሓደሰ ኣእምሮ ንጭንቀት ቀረባ እዩ። Och det är därför, om det är ett tankesätt som inte är förnyad i Guds ord, så är den väldigt nära att leva i depression. ስለዚ ማንም ዓይነት ሓሳባት ኣብ ኣእምሮና ጸቕጢ ክፈጥሩሉ ዘይክእሉ ኣተሓሳስባ ኣሎ። Så det finns en tankesätt att tänka som gör att vi inte behöver hamna i depression eller ångest. ብዙሕ ግዜ ኣብ ጭንቀት ዝወድቁ ሰባት ብገዛእ ርእሶም ዝሓስቡ፣ ብዓቕሞም ዝሓስቡ እዮም። Många personer som hamnar i det här grovt bekymmer, det är folk som tänker i sig själv och i sin egen styrka. ምኽንያቱ ዓቕምና ክምልሶ ዘይክእል ብዙሕ ነገራት ኣብ ህይወትና የጋጥመና እዩ። Och det är för att vi kan möta många saker i våra liv som vi inte kan ha svar till. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ብገለ ነገር ዘየጨንቕ መንገዲ ነጊሩና እዩ። Och det är därför Guds ord har berättat för oss att en väg där vi inte behöver bekymra oss för något. ረእዩ፣ እቲ ብገለ ነገር ዘየጨንቕ መንገዲ፣ እታ ጥቕሲ ደጊመ ከንብበልኩም እየ። Jag ska läsa den versen igen för er. ድሌትኩም ዘበለ ብጸሎትን ልማኖን ምስናይ ምስጋና ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ይፈለጥ እዩ ድብል። Så direkt efter den har sagt bekymra er inte för något står det: utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. ርኢኹም ብሩኻት፣ መን እዮም ድሌቶም ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ደፍልጥዎ? Vilka är det som får sina önskningar medvetna inför Gud? ብዓቕሚ ኣምላኽን ብጸጋ ኣምላኽን ጥራሕ ከም ዝነብሩ ዝፈልጡ ሰባት። Det är endast de som är medvetna att de lever i Guds nåd och styrka. ስለዚ ልዕሊ ኩነታቶም ልዕሊ ዓቕሞም ዝኾነ ነገራት እኳ እንተመጸ ምንም ኣይመስሎምን እዩ። Så även om de möter något i deras liv som är högre än de själva, ምኽንያቱ ናብቲ ኩሉ ከኣልነት እግዚኣብሔር ናብኡ እዮም ዘምጽኡ። så blir de inte oroliga för att de tar det allt inför sin Gud. ሕሰቡ እስከ፣ ኣብ ቅድሚ ኩሉ እቲ ዝኽእል ጉዳይካ ኣቕሪብካስ ደጊምካ ስለቲ ጉዳይ ከመይ ጌርካ ትጭነቕ? Så tänk dig att du kommer fram med din bekymmer inför den som kan göra allt. Hur kan du gå därifrån tänka samma sak om din bekymmer? ስለዚ ክርስትያናት ኮይንና ብብዙሕ ኣብ ዙርያና ዘሎ ነገር ንጭነቕ እንድሕር ኮይንና ናይ ጸሎት ሰባት ስለ ደይኮንና እዩ። Så om vi är troende kristna och vi bekymrar oss över många saker så betyder det att vi inte har riktigt böneliv. ስለዚ ብገለ ነገር ኣይትጨነቑ፣ ግን ደጨንቐኩም ድመስል ኩነታት ኣብ ቅድሚ እግዚኣብሔር ኣቕርቦ። Så bekymra er inte för något, men om det finns någonting som försöker bekymra er, kom med det inför Gud. ማለት ስለ ሓደ ጉዳይ ትጭነቑ እንድሕር ኣለኹም ኮንኩም፣ እቲ ጉዳይ ንኣምላኽ ዘይኮነ ወይ ንሰብ ኢኹም ኣፍሊጥኩሞ ዘለኹም ወይ ድማ ንገዛእ ርእስኹም ኢኹም ኣፍሊጥኩሞ ዘለኹም። Så om det finns en område som bekymrar er så betyder det att ni endast har kommit fram det till någon annan person eller er själva bara. ማለት እቲ ኣጋጢሙኩም ዘሎ ነገርስ ተሰኪምኩሞ ኢኹም ዘለኹም ባዕልኹም። Så det ni har i ett område som ni har mött i era liv, ni har endast bärt det själv, ni har inte tagit fram det inför Gud. መጽሓፍ ቅዱስ ግን ቀዳማይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 5 ጥቕሲ 7፣ I första Petrusbrevet kapitel 5, vers 7. ንሱ ይሓልየልኩም እዩ እሞ ንኹሉ ሓልዮትኩም ኣብኡ ኣውድቕዎ እዩ ድብል። Så står det: Och kasta alla era bekymmer på honom, för han har omsorg om er. ዋው፣ ተሰከምዎ ኣይኮነን ድብል፣ ናብኡ ኣውድቕዎ እዩ ድብል። Det står inte bär det er själva, det står kasta det till honom. ስለዚ ዝተሰከምኩሞ ነገር ስለ ዘለኩም ኢኹም ትጭነቑ ዘለኹም። Och det är för att ni bär det själva, att ni har någonting att bekymra er för. እዚ ኸኣ ናይ ኣምላኽ ሽግር ኣይኮነን፣ ናትኩም ሽግር እዩ። Och det här är inte Guds problem då, det blir ert problem. ምኽንያቱ ናባይ ኣውድቕዎ እንዳበለኩም እንታይ ክትገብሩ ትስከምዎ? Så när han säger till er, kasta det till mig, varför bär ni er själva då? ስለዚ እትስከምዎ ዘበለ መታን ናብ ጭንቀት ሒዙኩም ከይከይድ፣ መታን ክብደት ከይፈጥረልኩም ኣብ ህይወትኩም፣ ብጸሎት ብምስጋና ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ኣውድቕዎ። Så för att inte det ni bär ska ta er till ångest, ännu värre till depression, kasta det inför honom genom bön och åkallan till Gud. ንስኹም ግን ብገለ ነገር ኣይትጨነቑ። Men ni, oroa er inte för något. ኩሉ ዘድልየኩም ዘበለ ካብቲ ንስኹም ትደልይዎ ንላዕሊ ኣምላኽ ዝደልየልኩም ይዓቢ። Och allt vad ni kan önska för er själva, det Gud önskar för er är ännu bättre än vad ni kan tänka för er själva. ስለዚ ንእግዚኣብሔር ዝኾነ ነገር ኣውዲቕናሉ ንእመኖ። Så allt det vi kastar inför Gud, låt oss lita på honom. In Jesus' mighty name፣ ብገለ ነገር ከይትጭነቑ። I Jesu namn, bekymra er inte för något. ሎሚ ትሰምዑኒ ዘለኹም ሰባት፣ ዝኾነ ናይ ጭንቀት ነገር ኣብ ኣእምሮኹም ዘለኩም፣ ኣእምሮኹም ሓዙለይ። Och vem än av er som lyssnar och om ni har något som ni bekymrar er i era tankar, In Jesus' mighty name፣ ካብዚ ሰዓት እዚ ንደሓር ጭንቀት ካባኹም ተላዕለ። I Jesu namn, från den här dagen så lämnar bekymmer bort ifrån era tankar. ኣሜን። Amen. ንስኹም ብሩኻት ኢኹም። Ni är värdefulla.